Ayan, sige. Anak. Kyle. Kyle. Walisin mo lahat yan dumi dyan, ha? Ha? Para paglaki mo, MMDA ka na, ha? Taas ng pangarap, eh. Janitor. Kyle. Kyle. Walis ka na? Ha? Pawalis na ikaw? Sige, walis. Ayun pa yung kalat, oh. Daming kalat, oh. Ayun, oh. Ah. Ano yan? Pagod ka na? Walis ka, yun, oh. Walis, walis. Kaliwete pa, eh. Sipag ni Kyle, oh. Ha? Oh. Ha? Huwag mong kamayin, magwalis ka. Yan, oh. Sige. Galing, ah. Galing, ah. Usay, oh. Ha? Ha? Ano yan? Bye-bye. Bye-bye. The future MMDA chairman, Kyle.